Andiamo a presentare la prima serie, 200 metri stile libero, assoluti femmine. In corsia numero 1, Alessandra Gnoato, Team Veneto, alla 2 Ludovica Zamperlon, Team Veneto, corsia 3 Giulia Grasso, Padova Nuoto, in corsia numero 5